Ити Бишкекке хартахпына Дьоппуон продюсера кэлбитэ миэхэ уонна ыйыппыта. Бу эһиги операторгыт хайдах хаар усталлара диэн. Кинэтэр мин оператордарым кыайан хаар устубаттар диир. Мин сахабын диир буоллаххына бу маннык номохтору билиэхтээххин, ону холобур ааҕан эрэ буолбакка киинэҕэ көрөн эмиэ билиэххин наада. Олох Оскар диэн сымыйа диир. Бу күннэргэ Лос-Анджелеска азиатскай международный фестиваль буолаары турар. Ол онно биһи хартыынабыт эмиэ конкурска кыттар. Чара. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт саха бастакы идэлээх киинэ режиссера Алексей Романов буолар. Алексей Семенович сэтинньи сэттис күнүттэн «Хаар куйаар номохторо» диэн саҥа киинэтин киэҥ экраҥҥа сүрэхтээри сылдьар. Дорообо, Алексей Семенович. Дорообо. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэлбиккэр махтал. Кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу «Хаар куйаар номохторо» киинэн 1987 сыллаахха ҮГИГы бүтэрэргэр Мааппа диэн дипломнай үлэн салгыыта буолар дии. Дьэ бу төрдүнчэ сыл буолан баран бу остуоруйаҕа тоҕо төнүннүн? Аха уонна төһө оруннааҕай эн санааҕар? Онтон дьиҥинэн дипломнай киинэбин көмүскүүрбэр ол онно толкуйдаабытым. Бу киинэ уопсайынан бу номох ис хоһооно, өйө-санаата, смысла уопсайынан дириҥ уонна киэн эбит диэн сөп. Уонна бу киинэ уопсайынан уһун кээмэйдээх киинэҕэ сөп түбэһиэн сөп эбит диэн ол кэмҥэ толкуйдаабытым. Уонна бу сыллар тухары ирдэһэрдибитим. Онтон араас киинэлэри устан иҥиннээн бараммын иллэрээ сыл Дьэ бу баҕарбыт санаабын толоруохха диэммин бу киинэни устарга санаммытым. Уонна Любовь Борисовалыын биһиги сценарийын суруйбуппут. Ону бу киинэни били хостон оннук дьустубап буоллаан дии. Ол буоллаана сиквел диэн холобур жан туох көрүҥэ, ол аата халкыыта диэн. Халҕыыта буолар буоллаҕына, дьэ бу киинэни биһиэхэ хайдах смысллаах, хайдах сюжеттаах устабыт диэн дьэ толкуйбаҕа түспүппүт, элбэх мөккүөр буолбута, кэпсэтии буолбута, ырытыы буолбута, дьэ ол кэнниттэн дьэ сценарий суруйан таһаарбыппыт. Ол гынан баран киинэ устаһадьыма маннык холобур төбөм түгэҕэр илдьэ туох туһунан киинэ оҥорорбун. Ол гынан баран сюжетым мин биллэр. Ол гынан баран киинэ хаһан баҕар били сюжетэ эрэ буолбакка кини ис түгэх туоҕар өйдөбүллээх. Бу өйдөбүлү мин хайдах даҕаны тылбынан дьоҥҥо быһаарар кыам суоҕа этэ. Ону ол эти Бишкеккэ международный кинофестивальга көтөн иһэммин аэропортка олороммун арай телефоммун арыйдым. Ол арыйбыппар Амар Хайам түбэстэ уонна четверостишита таҕыста. Онно буолла Нюшалы уһуруллубут. Нет голов, где бы не зрела тайна своя, а сердце чувством живет, ничего не тая. По дороге своей идет каждое племя, но любовь – ураган на пути бытия диэн. Оны ааҕан бараммын, хайаттан бу киинэм смысла бу сылдьар эбит дии санаабытым. Уонна киинэм иннигэр киллэрбитим ити четверостишение, вот предисловие курдук. Вот онон холобур киһи уопсай маннык өйдөбүллэрэ, сыаннастара аан дойдуга биир эбит араас норуоттарга. Вот киһи онно биһи билбэккэ эрэ бу дьэ амар хайам хас эрэ үйэн ырааттыгар эппитин биһи киинэбитигэр таарыйбыппыт эбит диэн. Тоҕо диэтэриҥ хас биирдии строката биһи киинэбит сюжетын арыйар курдук. Вот. Интэриэһинэй дии. Интэриэһинэй, аха. Вот. Иннэ эмиэ мистика баар курдук. Интэриэһинэй түгэннэр. Случайности диэн. Да, онон буоллана холобур көрөөччүлэргэ интэриэһинэй буолуо, элбэх киһи оһуоба ити хаастаах дьоннор өйдүүллэр, холобур ол били кылгас мааппаны көрбүттэртэн ирдэһэллэр элбэх киһи ыйытта уонна дьэ бу хайдах кини оҥорон таһаарбыта буолуо диэн саныыллар хайдах сюжеттаах, хайдах смысллаах, онон зрителлэр кэлэн көрүөхтэрин наада хайдах оҥоһуллубутун. Бу оттон Николай Заболоцкай кэпсээнин салҕыыта ону эһи бэйэҕит толкуйдаабыт салгыгыт буолар буллаҕа дии. Оннук аа. Биһиги ол дипломнай устарым саҕана Николай Заболоцкай өссө да тыыннаах этэ. Онно биһиги Маргарита Борисова оонньообута Мааппаны уонна Өлдьаана буоллаҕына Дмитрий Михайлов биһиги үһүөн киниэхэ бараһа диэппит. Уонна кэпсээбиппит бу биһи эн кэпсээҥҥинэн киинэ оҥороорунабыт диэн. Ону наһаа үөрбүтэ уонна хайдах баҕар толкуйдааҥҥыт дьэ киинэтэ оҥорун диэбитэ. Вот. Онон буллана ааптартан бэйэтиттэн көҥүллээх диэххэ наада. Наһаа үчүгэй дии. Вот. Онон булла дьэ бу билигин ити премьерабытыгар Маргарита Борисова саҥа Мааппаны оонньообут артисткаҕа Катя Осиповаҕа символически маннык платуга таһааран биэриэҕэ. Как бы передача эстафет курдук. Вот. Ол Мааппаҕа оонньообуттугун да былаатын? Ага, да. Ону булла холобур Катя Осипова буолла бу киинэҕэ дебюта, хаһан да киинэҕэ оонньуу илик оҕо. Онон дьэ бу Мааппаттан кини киинэ тугу хааҕылынна диэххэ сөп. Аартык арылынна диэн Да, курдук буолар. да, да, да. Уопсанан бу бэйэтэ эрдэ историялаах, бэйэтэ артыыстардаах буолан хатар долгутуулаах курдук эбитти. Ол холобура хаҥа көлүөнэҕэ эстафетаны биэрии даҕаны ким эрэ аартыга хаҥарыллар, холобура эмиэ интэриэһинэй. Уонна ити мин ити бастакы вопрос көрөсө эбин эбин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо бу бу номох буоллаҕа дии да. Сахаларга бу маннык номох элбэх, холобур суоһал дьиэ толбонноох баар да, Аммаҕа эмиэ ити Амма кыыһа диэн хайаҕа эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа номохтоох да. Номох диэн уопсайынан саха омук культурнай кодун илдьэ сылдьар айымньылар буолаллар да. Уонна сахалар өйдөбүллэрэ, сиэрдэрэ-туомнара, итэҕэллэрэ, символлара киирэ сылдьаллар. Онон холобур биһиги бу киинэҕэ саха режиссердэрэ бу маннык номохтору, үһүйээннэри, кэпсээннэри устуохпутун наада. Оччоҕуна эрэ биһиги бу бэйэбит саха омук брендин да, брендирование диэн өйдөбүл баар. Ол аата биһиги бэйэбит культурабытын бэйэбит дьоммутугар эрэ буолбакка аан дойдуга таһаарабыт. Бу биһиги сахалар бу маннык көрүүлээхпит, истиилээхпит диэн холобур. Вот ол иһин буоллаҕына бу маннык номох номоҕу устарбыт уонна төттөрү эмиэ төннөн кэлиммит оҥорорбут мин санаабар Сайыннарыы, кэҥэтии, оннук курдук дьоҥҥо тиэрдии, ыччакка көрдөрүү тиэрдии буолар буоллаҕа дии. Оннуттан бу номох норуот бэйэтэ айбыт айымньыта. Оннук үйэттэн үйэҕэ холобур тарханар, кэлэһиддэр уонна холобур эн мин сахабын диир буоллаххына бу маннык номохтору билиэхтээххин, ону холобур ааҕан эрэ буолбакка киинэҕэ көрөн эмиэ билиэххин наада диэбит курдук. Оннук. Вот. Алексей Семенович киинэни ханна уһулбуккутуй, хаһан уонна тобу хамаандан туһунан? Киинэбитин былырыын 23 сыллаах устубуппут. Дьиҥинэн ханна да улаханнык ырааппатахпыт, саамай ырааппыппыт Мэҥэ Хаҥаласка ити Манчаары балаҕан этэ. Уонна бу чугас уосунан куорат тас өттүгэр устубуппут. Ол гынан баран билиҥҥи технология, билиҥҥи араас ити визуальный эффектэр көмөлөһөллөр. Онон холобур туундараны араас хайалары уруһуйдаабыттара үлэһиттэрим. Онон холобур бу ханна эрэ ыраах хайалаах дойдуга буоларын курдук. Вот. Ону улаханнык кэпсээппит. Тоҕо диэтэргин зритель оннук санаатын буолатын сиргэ буолара бүттэ. Тоҕо диэтэргин ити геройдарбыт сюжет быһыытынан ханна эрэ ити эбээннэр олорор сирдэригэр тиийбиттэр да, Томпоҕо дуу, Алдаҥҥа дуу, ол тиийэннэр ити эбээн кыыһын бэйэлэрин кинээстэригэр сваттаан ылаллар да, кэпсэтэннэр, халыҥ биэрэннэр. Вот. Онон булана биһиги кулун тутарга устубуппут бу кинини онно тымныыбыт да тымныыбыт төрдүн кыраас буола сылдьыбыта биир кэмҥэ аны туран буоллаҕына былырыын наһаа хаар халыҥ этэ оһуоба дии ойуурга хонууга 2 метр үрдүк этэ ону киинэбит аны туран барыта атынан айан дии Ол иһин наһаа уустук этэ. Бу аттарбыт хайдах даҕаны тоҥуу хаарынан барыахтарын баҕарбат этилэр. Ол иһин биһи араас дьэ толкуйдааһын бөҕөтө хайдах гынаммыт аттарбытын бу хаамтарабытын диэн араас киитирэстэргэ уопсайынан толкуйдарга киирбиппит. Оттон иһин эрэй да буоллар устубуппут. Аны туран араас үрэхтэринэн иҥин уопсайынан киинэбит Тас көрүҥэ айылҕата олох интэриэһинэй буолуохтаах, Саха сирин көрдөрөр уонна били уопсайынан Саха сирин тымныытын хайдах курдук бу былыр былыргы холобур революция иннинэ сахалар барыта атынынан айанныыллар бу туох баар улахан баай киэн нэлэмэн дойдубутун атынан айаннаан кинилэр биллэхтэрэ көрдөхтөрө дии да. Ол иһин буолла онно эмиэ итими көстөр. Вот хайдах курдук бу эрэйдээҕин, тымныытын, били астары-үөллэрэ тиийбэтин да. Онно араас түбэлтэ холуур кинилэр түбэһэллэр. Ин араас холуур бар атай кыайан аннаабат маска окко киирэннэр оту маһа кэрдэннэр айанныыллар, тоҥоллор, хаталлар, ол курдук холобуран туран кыыстара күрүү сатыыр, били кырдьаҕас оҕонньорго тахсарын билэн баран холобурда. Кимнээх оонньоотуларый? Вот саамай били киинэҕэ оонньообут артыыстар талааннаах артыыстарбыт уһулуннулар Федот Львов, Гаврил Менкярев, тахсан эрэ Иван Константинов уонна ити Олоҥхо театрыттан Алиса Ларионова. Вот кини эмиэ бу улахан хартыынаҕа Мианабар дебюта буолар быһыылаах. То ол иннинэ оонньообута кыра биир хартыына Дыгын Дархаҥҥа кыыһын дуу кимэр оонньообута. оонньообута. Онтон манна буола кини эмиэ биир главный сүрүн оруолу оонньуура вот. Онон наһаа үчүгэй маннык квартет таҕыста. Артыыстар оны бэйэ-бэйэлэрин наһаа хайдах эрэ табыстылар. Вот хараахтардарын атына даҕаны бииргэ маннык тас көрүннэрэ, көстүүлэрэ, тутталлара, аптыллара барыта хайдара киһини тардар даҕаны уонна киинэ хаҕылыныаҕыттан кинилэр холобур били зрители тута саталлар бэйэлэрин оонньууларынан диэххэ. Идэлээх артыыстар буоллаҕа. Аты идэлээх артыыстар. Кинилэри кытта үлэлииргэ эйиэхэ бэйэҕэр да судургу буолуо. Оннук Норуоттар иккердиларынааҕы фестивальга тиийбикитигэр Япония режиссера ыйыппыт этэ дии бу дьахаары араас өҥнөөн, дьүһүннээн араастаан устар эбиккит диэн ону бу кырдьык хаар оруола уопсанан бу киинэҕэ хайдаҕый? Кырдьык Хаарга бэриллибит оруол. Ити Бишкеккэ хартахпына дьоппуон продюсера кэлбитэ миэхэ уонна ыйыппыта бу эһиги операторгыт хайдах хаар усталлара диэн. Тоҕо диэтэргин хаар устар диэн бэйэтэ туспа уопсайынан талаан эбит да. Кини этэр мин оператордарым кыайан хаар устубаттар диир. Ол аата били туох эрэ тыынынан дуу, өҥүнэн дуу хайда эрэ били маннык хаар били киһи маннык экраҥҥа көрөр атын, онтон олоххо бэйэҥ хараххынан көрөрүн атын буллаа дии да. Ол аата кини оператордара хайдах эрэ экраннай хаары усталлар, онтон биһиги оператордарбыт дьиннээх хаары устар курдук экраҥҥа таһаараллар диэн мин санаабар оннук өйдөөбүтүм. Вот, онон була хайдах фильтр тутталларый, хайдах оптиканы тутталларый диэн ыйыппытаххан, ону мин буланы улаханнык ымпыгын-чымпыгын билбэт буоллаҕым дьэ, билигин була оператор быттан кэнники ииттэхпинэ кэпсиэҕим диэбитим. Вот. Уонна уопсайынан киэн туттубутум бу биһиги оператордарбыт уопсайынан үрдээҕин хатыыллар эбит диэн. Аны туран биир жюри, жюри чилиэнэ кэнники били түмүгүм биллибитин кэннэ кэлэн ыйыппыта. Бу эһиги бу киинэни кинопленкаҕа уһуллубуттуу диэн. Ону суох диибин биһиги бу киинэни мини-ари диэн холобур цифровой камера уһуллахпыт дии. Ону этэр хайдах эрэ булок өҥүнэн маннык иһирдьэ киириитинэн хайдах эрэ кинопленкаҕа уһуллубут курдук диэн эппитэ. Ити эмиэ биһиги оператордарбытыгар эмиэ честь почет диэххэ комплимент диэххэ наада. Ол аата кинилэр олох качественнайдык усталлар эбит диэн. Вот. Ол эмиэ үөрдүбүтэ уопсайынан. Оператор ким этэй? Оператор булана Петр Иванов диэн эмиэ бу хаста киинини устубут оператор. Ол гынан баран бу улахан үлэтэ бу кини буолбута бу легенда вечных снегов диэн. Ото буосанан киинэ диэн ити коллективный үлэ буоллаҕа да режиссер үлэтэ общий маннык көрөһөн истээһин аны туран оператор ону хайдах көрөн көрөн устааһына художник ону хайдах оҥорон бэлэмнээн таһаарара, художник костюмер аны хайдах хайдах костюму оҥороро, гример хайдах гримнээбитэ барыта коллективный үлэ. Ону бу, бу хамаанда эйигин кытта биир маннык кэлимсэ холобур туох курдук үлэлиэн наада. Организм диэбиккэ дылы да. Вот, бары бииргэ, биир өйөнүнэн ханаанна үлэлиэххэ наада. Оччоҕуна эрэ киирин табыллар. Киинэттэн билэрбит курдук элбэх фестивальга биһирэннэ, бастыҥ бастыҥынан ааттанна. Баһаалыста бу туһунан сиһилии ханнык фестивалларга кытыннай? Осынан дьүүллүүр сүбэни тугунан угуйдай интириэргэттэй? Оттон бастакы фестивалым ити Бишкекке буолбут международный кинофестиваль этэ. Онно бу диплом аһатар. Уонна бу гран-при приз биэрбиттэрэ. Вот, онно буоллана араас Канҥа тиийэ кыттыбыт хартыыналар баар этилэр. Францияттан, ити европейскай дойдулартан, восточнай дойдулартан уонча киинэ баар этэ. Уонна үксүлэрэ ол киинэлэр хастыы да дойду буолан түмүллэн уһуллубут хартыыналар баар этилэр. Вот, онно дьэ бу чорботоннор бу киин, биһи киинэбитигэр гран-прини биэрбиттэрэ. Вот, оннотон главный председатель киһилэрэ Иран киһитэ этэ, ол тахсан эппитэ. Бу атын номинацияларга уопсайынан биһиги элбэхтик мөккүөрдэстибит, онтон бу киинэни бары биир санаанан биир санаанан гран-прини биэрдибит диэн. Ол биһини үөрдүбүтэ үрдээҕин. Вот. Аны туран ол кэнниттэн балана бу выборка дьыыппыт Окно Европы диэн уонна спецприз биэрбиттэрэ. Онтон балана туохха Казань куоракка фестиваль буолбута, международный кинофестиваль. Онно мин барбатаҕым. Ол гынан баран арай түүн ортото телефон таһабыта. Фестиваль директора эрийэр эрийбитэ. Мелюша диэн ааттаах аатын фамилиятын татаардыы ааттаах да. Оны эппитэ бу билигин жюрилар быһаара олороллор. Эйиэхэ гран-при биэрээрин ыллар. Ол гынан баран эһиги суоххут. Онон холобур хассын кэллэххитинэ бу перехилыаххытын сөп диэн. Оттон булан кэлбэтэххитинэ атын киһиэхэ биэрэбит диэн. Ону тахайыппытый түүннэри билет атылаһаммыт хассыныгар көтөммүн киэһэ уже ол били туттарыыга тиийэммин бу гран-прини ылбытым диэххэ сөп. Онтон була бу ол иннинэ киношок диэн Анапаҕа буолбута, онно эмиэ бу спецприз биэрбиттэрэ. Олох Оскар диэн сымыйа дии. Аха, наһаа үчүгэй диалог бу күүстээх туох буллаҕа дии. Үлэттэн тахсар ону бэйэҥ ол баҕаран туран биир түүн иһигэр билиэт атыылаһан тиийэр да диэн холобура бу Атын туох осенан фестивальга кыттар диэн эн бэйэн үлэҕин көрдөрөҥҥүн били профессионаллар сыанабылларын ылаҕын да уонна холобур элбэх толкуйга киирэҕин холобур халкыы үлэлииргэр айар үлэҕэр хайдах тугу көрбөтөххүн истибэтэххин хайдах сайыннарыаххын ону билэҕин Ити биир, иккиһинэн буолла зрителлэр көрөннөр эмиэ бэйэлэрин сыанабылларын биэрэллэр уонна этэллэр тугу санаабыттарын, тугу билбиттэрин. Билигин буоллаҕына ити бу күннэргэ Лос-Анджелеска азиатскай международный фестиваль буолаары турар. Ол онно биһи хартыынабыт эмиэ конкурска кыттар. Вот, онтон Саҥа дьыл кэнниттэн буоллаҕына Голландияҕа буолар фестивальга кыттыахтаах эмиэ. Вот онон өссө даҕаны фестивальнай олоҕо салҕанар. Олоҕо да салҕанар диэххэ наада. Ол гынан баран биһиги дьэ фестиваль диэн буолбакка саамай сүрүн биһиги үлэбитин сыанабыллыыр саха сирин көрөөччүтэ буоллаҕа дии. Онон сарсын бу 7 ноября холобур премьерабыт буолаары турар. Дьэ онно бу саха сирин көрөөччүтэ кэлэн көрөн-истэн бу киинэни сыанабыл биэриэхтээх. Ол биһиэхэ ордук чугас уонна ирдэбиллээх диэххэ наада. Онон дьэ биһи долгуйа күүтэбит зрителлэрбитин. Прокат туһунан хан улуустарга тарҕаныа да киинэ? Ото киинэ бу Саха сирин үрдүнэн көстүөхтээх сарсыҥҥыттан ата ити түөрдэн улуустарынан баар кине театрдарга барылары тахсыахтаах мин билэрбинэн уонна бу куорат кинотеатрдарыгар уонна кэлэр ыйга Россияҕа регионнарга көстүөхтээх. Вот онон эмиэ бу прокакка таххар. историята эмиэ туспа интэриэһинэй. Бу бэйэн эрэ зрителин буолбакка ол холобур Россия зрителэ эн киинэҕин хайдах көрөн сыанабыллыыра. Вот. Оннук. Оттон биһиги уопсайынан бу айар дьоннор зрительгэ үлэлиир буоллахпыт да. Оттон холобур эн полкаҕа үлэлээбэккин, полкаҕа ууран кэбиһэргэ, эн зрительгэ бэйэн өйгүн-санааҕын тиэрдээригин киинэ устаҕын. Вот, оннук. Туох эрэ өйгө-санааҕа аҕалаары дии, толкуйдатаары, Оттон дууһутаары да буолуон режиссер сөп була. уопсайынан профессията диэн бэйэтэ көрүүлээх, истиилээх, өйдөбүллээх, элбэҕи билэр, историяны билэр киһи буолар да. Онон була сүрдээх бу биһи профессиябыт ирдэбиллээх, мээнэ киһи оннук көбүллээбэт. Эн Эппиэтинэстээх улахан. Да, эппиэтинэстээх. Холобур, эн мөлүйүөнүнэн дьоҥҥо бэйэн айымньыгын таһааран көрдөрөр буоллаҕын дии да. Ону хайдах эн туох боростуой туох да смысл суох киинэни устуоххунуй? Тугу эрэ этээригин эн киинэ оҥороҕун. Оннук. Үгүс сахалыы киинэ тахсар, ый ахсын премьералар буолаллар дии сахалыы киинэлэргэ дьэ бары дьулуһабыт. Онуоха дьэ бу кэнники биир дойдулаахтарбыт устубут киинэлэриттэн ханныгы сөбүлүү көрдүҥ, ханныгы чорботуоҥ этэй? Ото бу кэнники тахсыбыттартан мин бу Михаил Лукачевскай киинэтэ «Там, где танцуют стерхи» диэн киинэтин көрбүтүм. Ону даҕаны ити Пермьҥэ сылдьан көрбүтүм. Бу үрдээх оҕо оҕо туһунан киинэ үрдээх интэриэһинэйдик уһуллубут. Уопсайынан дьон биһирэбилин үрдээн ылла. Холобур, ол Пермьҥэ биһиги маннык форумҥа баран кыттыбытым. Онно ол Лукачевскайтан көҥүл ыламмын уопсайынан маннык закрытый показ диэн өйдөбүл баар сөп. Онно холобур ол форумҥа кыттар дьон кэлэн көрбүттэрэ. Ону буолла 10 мүнүүтэн быһа ытыстаһаммыттара. Бу киинэҕэ уонна сорохтор ытаатыбыт иин диэбиттэрэ. Осынан бу уустук кэмнэргэ бу маннык хайдах эрэ киһи өйүн-санаатын сырдатар, киһини хайда эрэ сүрэҕэр-быарыгар киирэр наһаа ыраас киинэбит диэбиттэрин бу ол онно барыта били нуучча зрители буоллаҕа дии да. Бу холобур сахалар эрэ буолбакка атын омуктар бу киинэни көрөннөр сүрдээҕин долгуйаллар эбит диэн. Онон буолла бу Михаил Лукачевскай бу биир уопсайынан Тарбахха баттанар үлэтэ тарха да тарбахха баттанар үлэтэ диэххэ наада. Онтон ол кэнниттэн туран бу триумфу таһаарбыта. Триумф буолла бары дьэ билигин бу бара турар өссө даҕаны прокакка дьэ бу биһиги саханы саха дэппит тустуук спортсменнарбыт туһунан киинэ буолар. Роман Дмитриев, Павел Пенегинин, Ивановин курдук үрдээх элбэҕи үлэлээн-хамсаан дьарыктанан бу улахан олимпийскай трибуналарга туохха тахсыбыт дьоннор буолаҕа дии да. Онон холобур бу маннык киинэлэр бэйэт оҥоһуллуохтаахтар дии саныыбын. Эдэр ыччат холобур кимиэхэ эрэ сүгүрүйэн наада буоллаҕа дии да. Ол иһин холобур бу маннык геройдарбытын биһиги таһааран иһиэхпитин наада дии саныыбын. Режиссердэрбит үксүлэрэ уопсайынан сүрдээҕин дьаныһан туран талааннаахтык үлэлииллэр диэххэ наада. Ол иһин да буолуо бу саха киинэтэ аан дойдуга таҕыстаҕа дии да. Холобур, ол Бишкеккэ сырыттахпына биир узбек режиссера, биир жюри чилиэнэ эппитэ бу сахалар эһиги киинэлэргит олох атын киинэлэргэ, атын дойдуларга тэннээтэххэ, уопсайынан маннык туспа тураллар диэн. Бэйэлэрин ис хоһооннорунан, хайдах уһуллубуттарынан, хайда эрэ киһини тыыталлар уонна хайда эрэ атын көстөллөр диэн. Ол аата буоллаҕына ити били этэллэр дии, бу саха сиригэр биһи бэйэбит эппэппит феномен диэн. Ол кинилэр били феномен, феномен диэн өйдөбүлү киллэрбиттэр бу саха киинэ киинтэ бу билиҥҥи кэмҥэ феномен диэн. Ону ол биһиттэн иитэ аһатыллар. В чем ваш феномен дииллэр. Инде же туох диэн эппиэттиҥ этэ эн бэйэҥ? Оттон мин бэйэм эппиэтим диэн холобур туох буолуо диэн буолуо. Биһиги кими да үтүктүбэппит. Бэйэбит киинэбитин устабыт диэн. Бэйэбит олохпутугар баар холобур билбиппитин, көрбүппүтүн, бэйэбит фольклорбутугар, историябытыгар, культурабытыгар олоҕуран киинэ оҥорор буоллахпыт дии да. Ити биир. Уонна уопсайынан Киинэ, киинэ фестиваллар үксүлэрэ ити улахан куоракка буолаллар да, улахан мегаполистарга диэн да. Онно булана уонна аны жюрилэрбит эмиэ үксүтэ куорат дьонноро, улахан куораттар дьонноро да. Итиннэ була холобур кинилэр көрөн бараннар тугу сүтэрбиттэрин өйдүүллэр. Ол аата, били бэйэлэрин сиэрдэрин-туомнарын, бэйэлэрин төрүттэрин, хантан тахсыбыттарын, кииннэрин кийииттэрин да вот уонна айылҕаттан тэйбиттэрин өйдүүллэр. А саха киинэтигэр ити барыта баар. Вот ити ити өйдөбүллэр барыта. Ону көрөннөр кинилэр дьэ били тугу күүтэрбиттэрин уонна дьэ ол кинини көрөннөр дьэ били хайда эрэ бэйэлэрин дойдуларыгар төннүөхтэрин баҕарар курдуктар да. Онон кинилэр бу саха кинитин өйдүүллэр дии санаатым. Ону ити билим бу араас форумнарга сылдьаммын хаста даҕаны маннык мастер-класс уонна лекция аахтым. Санам бу саха киинэтэ туохха ис хоһоонноон, хайдах ис хоһоонноон туһунан уонна ол феномен диэн тугун быһаара сатаатым. Вот. Алексей Семенович аттан туохтан кэллин дии Южно-Сахалинскайтан бөөлүүн түүнэр айаннаан көтөн кэллин. Онно туох буоллай? Туох туһунан эмиэ кэпсээнин? Тати феномен туһунан буллаҕын. Российская креативная неделя диэн буолла. Бу маннык креативная неделялар осенан билигин Москваҕа буолаллар, Калининградка буолаллар, Владивостокка буолаллар, Тобуһырыга Южно-Сахалинскайга. Быйыл уопсайынан инник дьиэбэр олорботум, фестиваллардан уонна итинник форумнардан сырыттым. Инник форумнарга уонна фестивалларга кыттар сүрдээх интэриэһинэй, тоҕо диэтэргин араас интэриэһинэй дьоннору кытта, экспертэри кытта билсиһэҕин. Олор бу ыһырыыга былаана Павел Перегудов диэн искусственный интеллекка саамай кыахтаах эксперти кытта көрсөн билсиһэн өр кэпсэттибит. Бу искусственный интеллект ханна хамсаанарын, хайдах хайданарын, киинэҕэ туох туһана аҕалыан сөбүн уонна осынан искусственный интеллект туһунан киинэ оҥоруохха наада диэн түмүккэ кэллибит. Вот. Ити биир онно буоллаҕына өссө биир эксперт буоллаҕына холобур культурный код Сибири и Дальнего Востока диэн үчүгэй баатык эмиэ лекция оҥордо. Мин уопсайынан уруккуттан ити темам миигин хайдара тыытар. Уопсайынан культурный код тугуй диэн холобур киһи куруутун өйдүү сатыыр. Бу киинэҕэ эмиэ эн бэйэҥ культурнай кодкун арыйаҕын да. Вот. Онон буоллаҕына, холобур, соторутааҕыта ити Южнай Корея туһунан аахпытым биир статьяны. Кинилэр наһаа элбэх үбү ити корейскай культураны аан дойдуга таһаарааһыҥҥа, ол брендирование диэҥҥэ угаллар эбит да. Ол аата бэйэлэрин культурнай кодтарын көрдөрөннөр, арыйаннар аан дойдуга биллэ сатыыллар. Уонна Имиджтарын хайыыллар оҥостоллор Уонна элбэх баҕайы хаччы төннөн кэлэр эбит. Холобур ити ол нефть газ хостообокоҕун аҥаардас ол бэйэн культурнай куоккун аан дойдуга таһаараҥын хаччы киллэриэххин сөп эбит билиҥҥи кэмҥэ. Билигин өссө бу киини кэнниттэн тугу ылсан тугу үлэлиэххин баҕараҕыный? Онтон ити эппитим курдук биир өттүттэн искусственнай интеллект туһунан билиҥҥи олох туһунан киинэ устуохпун баҕарабын. Осунан бу искусственнай интеллект диэн икки өрүттээх. Биир өрүтэ сайыннарыы диэн. Киһини үрдээҕин сайыннарыан сөп. Араас хайысхаларга маннык чэпчэтиини киллэрэр буолаа дии инструмент быһыытынан да. Онтон иккис өттүнэн буолана бу ханна тиийэҕин, тугу гыныаҕын киһи билбэт. Холобур, криминальнай структуралар маны туһанан барыахтарын сөп. Да? Киһиэхэ куһаҕаны саныыр өрүттэриҥи туһанан барыахтарын сөп. Вот, онон буоллаҕына бу сүрдээх күүстээх уосунан хайысха буолар. Ханна аны туран ханна тиийэр эмиэ биллибэт. Араас дьоннор араастаан көрүүлэнэллэр бу искусственный интеллект ханнаһайда дыаҕа диэн. Ону киһини конце концов киһини баһылыыр буолан тахсан бу искусственный интеллект. Онтон иккис проегым буоллаҕына ити 1930 сылла 39 сыллаахха Саха сириттэн 34 оҕону Ленинград куоракка театральнай институкка ылбыттара артыыс үөрэҕэр. Ону бу оҕолор эрдээхтэр дьэ били артыыс буолуохтарын баҕараннар тиийэннэр биир сыл үөрэнэллэр уонна биир сыл үөрэнэн баранан иһэрии хааланнар да. Онон бу блокаднай Ленинградка баар буолан хааллылар. Онон сорохторо эр дьонноро уолаттар бары сэриигэ бараллар. Кыргыттар буоллаҕына дьэ бу Ленинграды көмүскээн араас траншея хаһаллар, бомбалары түспүттэрин омуллара сатыыллар. Уопсайынан сэриигэ эчэйбит халлааттарга бараннар госпиталларга үлэлииллэр. Онтон туран аҕыс кыыһы эвакуациялыыллар. Ону була сорохтор эрэ манна тиийэн кэлэллэр, Саха сиригэр төннөн кэлэллэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ идэлэ артыыс буолар дии. Идэлээх биир киһи идэлээх артистка буолар. Вот. Онон була сүрдээх биир өттүттэн драматическай история диэххэ наада. Иккис өттүнэн буоллаҕына бу кинилэр Блокаданы блокада туһунан холобур киин элбэхтик уһулуннаҕа дии. Ону булла холобур саха көрүүтүнэн аны уһуллуон сөп бу киинэ. Бу биһиги дьоммут сэргэбит тиийэннэр бээлэрэ кыттаннар, бээлэрэ көмүскэһэннэр, үлэлэһэннэр, бээлэрин олохторун толук биэрэннэр бу бээлэрин дойдуларын көмүскээбиттэр туһунан. Онно оҕолор буллахтара дии, эдэр дьон. Ол онно хорохторо 16 хаастаах оҕолор бааллар. Олор аччыктаан өлөллөр онно блокадный куоракка. Ити ол студия туһунан ити кэр көмүскэлигэр диэн спектакль баар дии Саха театрыгар. Ону киинэ оҥорон таһаардахха эмиэ бэйэтэ туспа интэриэһинэй дии. Холобур, туспа история буллаһыалай. Холобур, бу туһунан үс кинигэ бар. Бу кэнники таххыбыт кинигэлэрэ буоллаана элбэх дневниктэрин суруйбуттарын киирбит. Ону холобур киһи ааҕан бу оҕолор бу дьоннор хайдах эдибиттэрин туһунан билиэххэ сөп. Туохха тиийбиттэрэ, туохха түбэспиттэрэ. Вот ону дьэ үрдээх үчүгэйдик сценарий таһаарыахха наада. Тоҕо диэтэргин реальная история буоллаҕа дии. Вот оттон чэ пока итинник икки проект баар, ону толкуйдуу сылдьабын билигин. Уоннаттан син биир хаһан эрэ дуу, кэлин кэмҥэ дуу санаабыт били иин араас идеяларын төбөҕөр сылдьаллар. Айар киһи хаһан даҕаны биир сиргэ турбат. Кини хаһан баҕар толкуйдуур, анаарар, вот. Иитиэхтии сылдьар бэйэтигэр дии, уонна сотору таһаарар диэн. Онон холобур бу мааппабын бу отуттан тахха сылы илдьэ сылдьан баран эмискэ баайа бу билигин төннөн кэлэммин саҥа киинэ оҥордоҕум дии ол курдук буоллаҕа дии да. Вот уонна аны туран били хос таһаарар буолуҥ сүрдээх ответственнэй, эппиэттээх. Дьоҥҥо интэриэһинэй буолуон наада, тугу эрэ өйдөрүгэр-санааларыгар биэриэн наада, сүрэҕи-быары тыытыан наада. Вот. Онон чэ бу биир туттан бу фестивалларга кыттан сыаналаммыта уонна ити эрдэ аҕыйах дьоҥҥо сэргэ көрдөөн эмиэ дьоннор сэргэр кинилэр санааларын эттилэр. Онон көрдөххүнэ интириэһиргээбиттэр бу киинэни. Онон билигин бу биһиги Сахабыт сирин бэйэбит дьоммут көрөннөр интириэһиргиэхтэрэ диэн эрэл бар. Уонна ыҥырыа этим Ассыҥҥыттан ылата кэлэҥҥит бу биһиги киинэбитин көрүн диэн, сыанабыллаан диэн уонна саха киһитин төрүт культуратын, өйүн-санаатын уопсайынан арыйа сатыыр киинэннэн билсин диэн. Уонча сыллааҕыта 2015 сыллааҕы Саха информационнай агентствотыгар бу мааппаны салгыы устубаппыттан устубатахпыттан мин кэмсинэбин диэн туоҕун таххыбыт этэ дии интервью кэпсэтии. Ону төһө санаабын ситтим дии саныыр. Хартыынаны бэйэн элбэхтэ көрдөҕүн дии. Уонна билигин туох диэн санаалааххыный онуоха? Отон хаһан баҕар айар киһиэхэ бээтигэр сыана биэрэр хаһан баҕар ыарахан. Отон холобура билибээн санаам төһө полностью киирбитий, бүтүннүү киирбитий диэн саныыгыный холобура. Отон мин санаабар тугу баҕарбыппын ситистим дии саныыбын. Онно улана бэйэм бу творческай группабар махтанабын. Туох баар хас биирдии оператор бар, художник бар, гример бар, звукорежиссер бар, киинэ музыканы көрбүт дьоннор бар да махтанабын. Тоҕо диэтэргин бу коллективнай үлэ. Ол барыта түмүллэн бу биһиги санаабытын таһаардаҕа дии да киинэ гынан. Вот онон буолана мин санаабар табылынна дии саныыбын. Уонна уопсайынан бу киинэ бэйэтэ мантан дьэ прокакка көстөн, дьоҥҥо көстөн бэйэтэ туспа олохтоох халкы барар курдук. Холобур киһи оҕо төрөтөр да, уонна оҕо төрөппүтүн дьэ бэйэтэ хааман туспа айанныыр дии. Туспа буолун. Ол курдук холобуран киинин бэйэн оҕон курдук. Туспа дьылҕаланыаҕа буоллаҕа. Туспа дьылҕаланара. Сөп Алексей Семенович эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт махтал. Махтал.